mienh zoux doz meih yaac maiv tuix bouh. Zien wuonv maiv hnamv weic yie nyei mbuox, kungx oix zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Maiv gunv baamh gen yaac borngz taux hingh zoux taux ziangx, bungx hnyouv sienx wuonv Ziouv Yesu nduqc dauh. Meih maiv hnamv yie hnangv daaih. Baengh hnoi mienh muoz-doic, laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aengx bun qangx mbuo duqv nzuonx daaih buangh maaih deix mienh muoz-doic. Naaic yie gorngv oc, gorngv, O meih aah, liuz zanc fai leiz zanc fai liuh zanc? Nor yie gorngv, O, leiz zanc yaac zeiz nyei oc, liuz zanc yaac zeiz nyei, liuh zanc yaac zeiz nyei. Nor gorngv jangx jiex gorn zinh ndaangc wuov nor, yie zoux naaiv dienx taaih nyei gong wuov, mienh mbuo mbuox yie gorngv yie horpc zuqc longc ga'norm mbuox, weic zuqc oc se gorngv yie longc nyei zien mbuox nor, gorngv yie mingh nziaaux lorz mienh muoz-doic dongh wuov deic-bung maiv bungx nqoi nyei wuov nor, Janx haih hoic yie duqv. Heuc mingh heuc daaih yaac heuc liuz zanc. Liuz zanc se nyei maa bun daaih nyei mbuox. Nor yie haiz oix liuz nor oc, weic haaix diuc? Liuz se gorngv mbuo zoux haaix nyungc mbuo zoux caux liuz nor gengh nyei longx haic. Hnangv naaic nor yie hnamv daaih, O, yie liuz naaiv longx nyei nor, yie oix yietc liuz nyei gan jienv Ziouv mingh. Yie za'naaic aengx tiuv nzuonx daaih heuc liuz zanc naaic oc. Naaiv aqv nor se daaih dongh wuov dauh. Nor hnangv naaiv maaih deix mienh muoz-doic hnamv daaih, se leiz zanc se ganh dauh mv bei nor oc. Ih zanc lauh haic mv haiz leiz zanc gorngv, mv hiuv ninh mingh haaix yaac mv bei nor oc. Corc yiem naaiv ih hnoi mbuo corc aengx gorngv taux daauh dangh nyei hnamv, mv dungx gaengh youx oc. Nor maaih deix mienh muoz gorngv, O, yie haiz daaih camv aqv. Zeiz nyei, naaiv mbuo gorngv daaih ih hnoi se benx da'ziepc wuov kang aqv. Nor mbuo duqv haiz mbuo dauh fin-saeng gorngv mi'aqv. Liuz ih hnoi se benx da'feix wuov dauh fin-saeng gorngv. Yie oc gunv muangx haiz gunv maaih mueiz, gunv gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv nor gunv haiz maaih mueiz. Se hnamv daaih mienh muoz-doic yaac hnangv naaiv nyei oc. Se gorngv mbuo gorngv taux hnamv naaiv joux waac nor, Ging-Sou gorngv mbu'ziex nzunc. Mv baac se gorngv mbuo gorngv hnamv gengh nyei jangv haic, maaih hnamv haaix nyungc? Maaih mbuo hnamv Ziouv oc, maaih Ziouv hnamv mbuo, maaih yaac gorngv taux diex maac nyei hnamv, gorngv taux auv nqox nyei hnamv, sieqv-dorn nyei hnamv, muoz-doic nyei hnamv, ziex nyungc jauv nyei. Naaiv oc nor, mv baac ih zanc naaiv mbuo lengc jeiv nyei gorngv taux daauh dangh nyei hnamv se mbuo maaih mbuo nyei hnamv bun Ziouv waac hnangv haaix nor. Naaiv se gorngv mbuo lorz wuov Ging-Sou gorngv taux hnamv naaiv joux waac wuov nor, daauh nzunc naaiv yiem wuov Tin Deic Douh 22 zaang da'nyeic wuov. Naaiv oc Ging-Sou gorngv, Ziouv Tin-Hungh gorngv, Meih oix zuqc dorh meih nyei dorn, se meih nyei nduqc dauh dorn, I^sakc, dongh meih hnamv. Naaiv oc, dongh meih hnamv wuov dauh. Mbuo gorngv taux daauh nzunc dongh mbuo buatc Ging-Sou gorngv hnamv naaiv joux waac yiem naaiv. Naaiv oc nor, hnangv naaic nor, yiem Tin Deic Douh daaih taux 22 cingx daaih gorngv hnamv naaiv joux waac nor, hnangv naaiv nor hnamv se maiv longc jienv fai? Nor se gorngv mbuo mangc longx-longx nyei oc, yiem Tin Deic Douh da'yietv zaang daaih daaih nor, mbuo buatc gorngv hnamv naaiv joux waac mv yiem naaiv Ging-Sou, mv baac mbuo haih buatc gorngv Ziouv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Naaiv oc se Ziouv zoux nyei sic bun cing gorngv ninh ndongc haaix hnamv. Jiez gorn yiem Tin Deic Douh Ziouv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau zeix mbuo hnangv haaix nor goux mangc mbuo, mingh taux wuov Laauc Yaangh Sou dongh nqa'haav buonv wuov nor gorngv taux tin-dorngh wuov, dongh Ziouv Tin-Hungh bun ninh nyei naamh nyouz yiem wuov nor, mbuo buatc naaiv, naaiv se hietc buonv Ging-Sou oc gorngv taux hnamv nyei jauv aqv. Nor oc, naaiv aqv nor hnamv gengh nyei longc jienv haic. Nor hnangv naaiv bun mbuo lengc jeiv nyei bun mbuo hnamv taux gorngv mbuo za'gengh nyei hnamv Ziouv nyei fai? Nor ih hnoi fin-saeng oix dorh deix nyungc zeiv daaih bun mbuo hnamv, bun mbuo zaah mangc oc gorngv mbuo corc maaih deix jauv nyei fai. Corc mbuo mv maaih deix jauv nor, mbuo se guangc mbuo nyei daauh dangh nyei hnamv mi'aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo zatv hnyouv nyei muangx, muangx weic mbuo ganh, mv dungx muangx weic ganh dauh, muangx weic njaaux mbuo ganh ndaangc orqc. Nor orqc, nor ih hnoi fin-saeng doqc nyei Ging-Sou yiem wuov da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang. Nor gorngv mbuo maaih Ging-Sou bun mbuo mbenc ziangx orqc, koi daaih orqc, da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang. Nor hnangv naaiv nor tov juix naaiv ziangh hoc bun mbuo muangx naaiv fin-saeng gorngv oc. Ndaangc maengx mbuo oix doqc Ging-Sou naaiv, yie bun deix waac-naaic meih mbuo, liuz bun mbuo juangc jienv mangc deix mv deix waac-naaic fai dongh wuov hnamv taux nyei jauv liuz mbuo bieqc Ging-Sou oc. Yie bun meih mbuo mangc taux 12 norm jangx-hoc biux mengh taux mbuo ndortv da'yietv norm hnamv Ziouv nyei jauv, mv fai mbuo ndortv daauh dangh nyei hnamv. Da'yietv norm oc, ninh gorngv taux haaix zanc mbuo maiv a'hneiv yiem Ziouv nyei nza'hmien, ndongc mbuo a'hneiv ganh dauh nor, mbuo ndortv da'yietv norm hnamv Ziouv nyei jauv mi'aqv. Da'nyeic, se gorngv haaix zanc mbuo nyei lingh wuonh maiv haiz ngorc taux oix maaih hnyouv hoqc Ging-Sou, daux gaux, caux Tin-Hungh jiu tong nor, se mbuo ndortv hnamv Tin-Hungh nyei jauv da'yietv norm mi'aqv. Da'faam, haaix zanc mbuo yiem lengh nyei ziangh hoc mbuo maiv hnamv taux, maiv jangx taux Tin-Hungh nor, mbuo ndortv da'yietv norm hnamv Tin-Hungh nyei jauv mi'aqv. Da'feix, haaix zanc mbuo gorngv mbuo se baamh mienh hnangv, caux mbuo yaac oix ei mbuo ganh nyei hnyouv nyunc zoux dongh Tin-Hungh maiv a'hneiv nyei sic nor, mbuo se ndortv da'yietv norm hnamv Tin-Hungh nyei jauv mi'aqv. Da'hmz, haaix zanc mbuo maiv a'hneiv fongc horc bun Tin-Hungh caux qiemx zuqc nyei mienh nor, mbuo ndortv da'yietv norm hnamv Tin-Hungh nyei jauv mi'aqv. Da'luoqc, haaix zanc mbuo dingh njiec dongh Ziouv oix mbuo zoux bun mbuo nyei gorx-youz nyei jauv nor, mbuo ndortv da'yietv norm hnamv Tin-Hungh nyei jauv mi'aqv. Da'cietv, haaix zanc mbuo mangc buatc Tin-Hungh hatc njaaux mbuo nyei waac benx dangv mbuo nyei jauv, maiv zeiz weic hnamv, mbuo haiz maiv a'hneiv nor, naaiv se mbuo ndortv da'yietv norm hnamv Tin-Hungh nyei jauv mi'aqv. Da'betv, haaix zanc mbuo kungx oix ei orv sin nyei jauv zoux weic bun ganh duqv njang-laangc, maiv zeiz zoux weic bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo, fai zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nor, mbuo ndortv da'yietv norm hnamv Tin-Hungh nyei jauv mi'aqv. Da'juov, haaix zanc mbuo bungx ndortv maiv ei Giduc nyei waac zoux, fai maiv gorngv taux ninh nyei jauv, weic zuqc mbuo gamh nziex mienh nqemh fai hatc nyei lingc nor, mbuo se ndortv da'yietv norm hnamv Tin-Hungh nyei jauv mi'aqv. Da'10, haaix zanc mbuo maiv laengz guangc dongh mbuo zoux bun sienx maiv henv nyei mienh fai sienx maiv henv nyei gorx-youz ndiqv zuqc ndorpc nyei jauv nor, mbuo se bungx ndortv da'yietv norm hnamv Tin-Hungh nyei jauv mi'aqv. 11, haaix zanc mbuo haiz mbuo zoux zuiz nyei jauv yaauc haic, haiz a'hneiv haic zoux zuiz nyei jauv nor, mbuo se ndortv da'yietv norm hnamv Tin-Hungh nyei jauv mi'aqv. Haaix zanc mbuo haiz mbuo maiv haih guangc, maiv duqv mienh zoux dorngc mbuo nyei sic nor, mbuo se ndortv da'yietv norm hnamv Tin-Hungh nyei jauv mi'aqv. Se gorngv dongh mv deix 12 norm jangx-hoc yiem mbuo nyei maengc, fai mbuo maaih mv deix 12 norm jangx-hoc, maiv gunv haaix norm jangx-hoc yaac baac, naaiv biux mengh gorngv mbuo maiv hnamv Tin-Hungh aqv. Mbuo qiemx zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo qiemx zuqc aengx nzuonx daauh dangh hnamv Tin-Hungh nyei jauv. Hnangv nor bun mbuo juangc jienv daux gaux liuz, bun mbuo juangc jienv mangc Ging-Sou oc. Zaangc Diex Ziouv aac, ih zanc yie mbuo oix juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Tov Ziouv njaaux yie mbuo yiem Ziouv nyei waac. Tov Ziouv fingv yie mbuo yiem Ziouv nyei waac. Yaac tov Ziouv dorh yie, tengx jienv yie maiv pien yaac maiv pienx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv tengx qaqv, tengx cong-mengh yie, bun yie haih gorngv duqv mengh baeqc, bun mienh muoz doic dauh dauh haih duqv bieqc hnyouv. Yaac tov Ziouv tengx jienv yietc zungv muangx nyei yaac haih mengh baeqc dorh zieqc Ziouv. Ziouc nor daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Yie oix taan bun meih mbuo nyei hoc-dauh se hnangv naaiv: Hnangv haaix nor nzuonx daauh dangh nyei hnamv. Mbuo mangc 2 Bide 1 zaang 1 yiemc taux 15 yiemc. 2 Bide 1 zaang 1 yiemc taux 15 yiemc hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh longc ninh nyei qaqv zorqv mbuo yiem naaiv seix zaangc weic gan longx Tin-Hungh qiemx longc nyei nyungc-nyungc ceix bun mbuo. Mbuo hnangv naaiv nor zoux weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh dongh heuc mbuo daaih juangc ninh nyei njang-laangc caux ninh longx nyei yietc zungv wuov dauh. Hnangv naaiv, ninh laengz hlo haic, jaaix haic nyei waac bun mbuo. Meih mbuo ziouc haih kaux naaiv deix waac, laengz nyei waac, duqv juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx, yaac haih biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic, dongh baamh mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei waaic sic. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv bun meih mbuo nyei sienx fim jaa zoux kuv sic. Zoux kuv sic yaac oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa haih gunv duqv ganh. Haih gunv duqv ganh yaac oix zuqc jaa maaih noic diev. Maaih noic diev yaac oix zuqc jaa gan longx Tin-Hungh. Gan longx Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz yaac oix zuqc jaa hnamv zuangx mienh. Se gorngv meih mbuo maaih naaiv deix zoux longx nyei sic, yaac jaa camv jienv faaux, ziouc bun meih mbuo cuotv banh zeic, maaih lamh longc, yaac gauh hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Mv baac haaix dauh maiv maaih naaiv deix zoux longx nyei sic nor, wuov dauh se m'zing mbuov, mangc maiv duqv go, yaac la'kuqv ninh zinh ndaangc zoux nyei zuiz duqv nzaaux nzengc mi'aqv. Zuangx gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc jaa jorm hnyouv zoux, bun cing meih mbuo za'gengh zoux Tin-Hungh heuc daaih ginv daaih nyei mienh. Se gorngv meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, meih mbuo yietc liuz yaac maiv ndortv. Hnangv naaic, Tin-Hungh ziouc bun meih mbuo maaih dunh yunh nyei leiz bieqc mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc yietc liuz nyei guoqv. Weic naaiv maiv gunv meih mbuo zungv hiuv liuz yaac kaux wuonv meih mbuo zipv daaih nyei zien leiz, yie oix zanc-zanc tengx meih mbuo jangx jienv naaiv deix sic. Yie hnamv yie corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, yie horpc zuqc tengx meih mbuo jaa duqv naaiv deix sic. Yie hiuv duqv maiv lauh yie oix zuqc guangc yie naaiv norm haih daic nyei sin, hnangv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc mengh mengh nyei mbuox yie nor. Yie oix longc nzengc qaqv lorz jauv weic bun meih mbuo zuov yie guei seix ziouc zanc-zanc jangx jienv naaiv deix sic. Zoux haaix nyungc mbuo oix zuqc nzuonx daauh dangh nyei hnamv. Se gorngv mbuo oix nzuonx daauh dangh nyei hnamv, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Se gorngv mbuo maiv nzuonx daauh dangh nyei hnamv, mbuo oix hnangv haaix nor? Naaiv benx waac-naaic oc. Yiem naaiv 2 Bide 1 zaang 1 yiemc taux 15 yiemc naaiv, maaih siec nyungc jauv haih tengx dorh mbuo nzuonx daauh dangh nyei hnamv. Naaiv deix siec nyungc jauv yie bun benx siec norm jor, se maaih hnangv naaiv mingh. Da'yietv norm jor, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv heuc mbuo oix zuqc jaa zoux kuv sic camv jienv faaux. Se gorngv mbuo oix nzuonx daauh dangh nyei hnamv, mbuo oix zuqc zoux kuv sic jaa camv faaux. Yiem Ging-Sou da'5 yiemc hnangv naaiv gorngv oc, ninh gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv bun meih mbuo nyei sienx fim jaa zoux kuv sic. Zoux kuv sic yaac oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz kungx zoux kuv sic hnangv. Mbuo zoux kuv sic naaic, mbuo oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Hiuv duqv Tin-Hungh se biux mengh mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh. Da'yietv Bide da'nyeic zaang 12 yiemc gorngv, Meih mbuo yiem maiv sienx nyei mienh mbu'ndongx kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic se gorngv ninh mbuo daanh meih mbuo, gorngv meih mbuo se zoux waaic sic nyei mienh, ninh mbuo haih zieqv duqv meih mbuo zoux nyei kuv sic. Taux Tin-Hungh daaih wuov hnoi, ninh mbuo ziouc ceng Tin-Hungh. Mbuo Giduc Mienh, Tin-Hungh nyei waac hatc njaaux mbuo, mbuo oix zuqc zoux kuv sic yiem naaiv seix zaangc. Zoux kuv sic nyei jauv biux mengh taux gorngv mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ging-Sou cingv mbuo mv fai kuinx mbuo oc, heuc mbuo oix zuqc zoux kuv sic. Zoux kuv sic weic beu goux Tin-Hungh nyei waac fai Tin-Hungh nyei zien leiz. Se gorngv mbuo maiv zoux kuv sic, mienh daanh Tin-Hungh nyei waac, daanh Tin-Hungh nyei leiz. Da'nyeic norm jauv, ninh mbuox mbuo gorngv heuc mbuo oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo maaih sienx fim ndongc haaix wuonv mv baac se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh camv faaux, dieh hnoi maaih jaav nyei sic taux mbuo yaac zuqc nduov. Mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv biux mengh gorngv mbuo sienx wuonv Tin-Hungh. Mbuo mangc gaax jaa hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv Ging-Sou hnangv haaix nor mbuox mbuo oc. Yiem da'nyeic Bide da'yietv zaang da'luoqc yiemc, mbuo doqc daaih wuov oc, ninh gorngv, heuc hiuv duqv Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa haih gunv duqv ganh. Haih gunv duqv ganh yaac oix zuqc jaa maaih noic diev, maaih noic diev yaac oix zuqc jaa gan longx Tin-Hungh. Mbuo oix nzuonx daauh dangh nyei hnamv, nyungc-nyungc oix zuqc jaa jienv faaux. Mv zeiz njiec maengx, faaux maengx. Ih hnoi mbuo hiuv mbuoqc naaiv, ih hnoi mbuo aengx hoqc tipv jienv mingh. Naaiv biux mengh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo jaa jienv mbuo nyei hnamv faaux. Mbuo buatc Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv, mbuo kungx hiuv duqv Tin-Hungh hnangv maiv gaux. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic maaih eix leiz gorngv haih gunv duqv ganh. Gunv duqv ganh yiem haaix nyungc jauv? Gunv duqv ganh mv bun zuiz daaih morh naanc mbuo nyei maengc, mv bun zuiz daaih morh naanc mbuo nyei sienx fim, mv bun zuiz daaih hoic mbuo. Ninh gorngv mv zeiz kungx haih gunv duqv ganh naaiv gaux aqv, mv baac mbuo oix zuqc aengx maaih noic. Maaih noic diev oix zuqc jaa gan longx Tin-Hungh. Mbuo gan longx Tin-Hungh nyei jauv se biux mengh gorngv mbuo maaih noic sienx Tin-Hungh. Se gorngv maiv noic sienx Tin-Hungh, yie zorqv norm nyungc zeiv oc. Maaih deix ziangh hoc mbuo haiz mienh hnangv naaiv oc. Maaih baengc yiem mbuo nyei sin oc. Mbuo daux gaux nzunc i nzunc mv longx aqv, ngopv Tin-Hungh aqv, zeiz nyei haah. Nqemh Tin-Hungh maiv tengx mbuo. Mbuo naaic maaih deix ziangh hoc mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo, hatc mbuo oc, mbuo mv oix. Liuz mbuo ngopv, mbuo gorngv la'nyauv nyei jauv. Ging-Sou mengh mengh nyei mbuox mbuo gorngv, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo oix zuqc haih gunv duqv mbuo ganh. Se gorngv mbuo mv haih gunv duqv mbuo ganh naaic, biux mengh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Gunv duqv mbuo ganh yiem nyungc jauv, mv zoux zuiz, mv zanc-zanc baamz jienv zuiz mingh. Mbuo zanc-zanc baamz jienv zuiz, bun zuiz morh linc mbuo nyei maengc, biux mengh gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Yiem da'yietv Yo^han da'feix zaang da'cietv taux da'betv yiemc gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv Tin-Hungh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Se gorngv mbuo gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv nyei jauv, hnamv nyei gorn-baengx yiem Tin-Hungh daaih. Yie zorqv diuh siang-lingc daaih jiu bun meih mbuo. zungv hnamv laanh hnangv yie hnamv meih mbuo nor. Hnangv naaiv mienh hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx, se gorngv meih mbuo hnangv yie laanh hnamv laanh. Hnangv naaiv mienh hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx, se gorngv meih mbuo hnangv yie laanh hnamv laanh. Se gorngv meih mbuo hnangv yie laanh hnamv laanh. Naaiv mbuo gengh nyei laengz zingh naaiv fin-saeng camv haic nyei orqc. Zeiz nyei nor, mienh muoz-doic, naaiv aqv nor mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv mbuox mbuo, mbuo hnangv haaix nor haih aengx daaux nqaang nzuonx mienh lorqc mbuo nyei daauh dangh nyei hnamv, fai mbuo hnangv haaix nor haih siou jienv mbuo daauh dangh nyei hnamv. Nor maaih sie nyungc nor, fin-saeng duqv gorngv jiex daaih i nyungc gorngv taux wuov jaa zoux kuv sic yaac aengx jaa hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh. Naaiv nor haih bun mbuo siou jienv daauh dangh nyei hnamv bun Ziouv. Nor yie buatc dorh dorc nor, ninh mingh doqc Ging-Sou 3 hnyangx, aengx hoqc gong 1 hnyangx benx 4 hnyangx, cuotv daaih 20 lengh hnyangx aqv. Buatc ninh nyei maengc fih hnangv nyei, hnamv Ziouv yaac fih hnangv nyei, mv jaax camv jienv faaux. Nor yie naaic gaax ninh gorngv, O, weic haaix diuc meih mingh doqc Ging-Sou? Yie mingh doqc Ging-Sou se weic zuqc yie oix hiuv duqv Ziouv. Nor orqc, hnangv naaiv nor mienh muoz-doic, maaih deix naaic mbuo ga'laaic duqv mbuo mingh doqc Ging-Sou liuz 3 hnyangx nor mbuo hiuv duqv Ziouv gaux aqv. Se mv zeiz hnangv naaic. Mbuo zuqc jaa hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh camv faaux. Mbuo mv maaih haaix dauh haih hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh gaux aqv. Mbuo naaic dingh mi'aqv. Weic zuqc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaiv, Ziouv Tin-Hungh se mv zeiz benx mbuo pou-tong naaiv baamh mienh hnangv. Ziouv Tin-Hungh za'gengh hlo haic. Ziouv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv. Ziouv Tin-Hungh zeix meih zeix yie. Hnangv naaiv mbuo mv maaih haaix dauh haih hiuv Ziouv gaux orqc. Nor mbuo baamh mienh naaic mbuo zungv oix zuqc longc ziangh hoc hiuv duqv doic nyei, zeiz nyei fai? Maiv gunv mbuo i gox dorng jaa daaih duqv 30 hnyangx, 40 hnyangx, mbuo zungv mv haih hiuv duqv wuov dauh nzengc. Nor mbuo zuqc laanh hoqc hiuv duqv laanh nyei. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, gorngv mbuo jaa hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh camv faaux nor, mbuo jaa hnamv Ziouv Tin-Hungh camv faaux nor, naaiv nyei za'gengh nyei longx haic. Gorngv mbuo jaa hnamv Ziouv Tin-Hungh camv faaux nor, mbuo hnangv haaix nor? Mbuo nyei maengc orqc, mbuo nzorng mienh nyei jauv ziouc zoqc jienv njiec. Se gorngv orqc, mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh jaa camv jienv faaux, mbuo mueic jieqv nyei jauv ziouc zoqc jienv njiec. Se gorngv mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh jaa jienv faaux orqc, mbuo hnamv ganh fai mbuo doh ganh nyei jauv naaic zoqc jienv njiec. Se mv zeiz gorngv kungx hnamv jienv mingh nzaeng wuom bieqc nyei ndeic hnangv orqc, mv baac gorngv mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo ziouc hnamv taux ganh dauh. Hnangv naaiv orqc, ziex nyungc nyei mbuo orqc hnamv Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo maaih ziex nyungc dorh mv benx, mv benx nyei jauv zoqc jienv njiec, mv baac maaih longx nyei jauv camv jienv faaux. Orqc, se gorngv mbuo jaa hnamv Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo ziouc jaa haih guangc zuiz bun ganh dauh duqv. Naaiv za'gengh nyei peix fuc haic orqc, weic zuqc guangc zuiz nyei jauv naaic gengh nyei aqc duqv. Mv baac se gorngv mbuo jaa hnamv Ziouv, mbuo jaa haih zoux duqv. Nor orqc, se gorngv mbuo jaa hnamv Ziouv nor, mbuo hnangv nor, mbuo jaa hnamv mienh. Naaiv aqv, mbuo hnamv Ziouv se benx zien nyei hnamv bun Ziouv wuov, mbuo maaih hnyouv hnamv Ziouv camv jienv faaux. Peix fuc haic, mbuo maiv daan gorngv mbuo haih hnamv mienh camv jienv faaux hnangv, mv baac maaih mienh hnamv mbuo camv jienv faaux. Maaih deix gorngv se, O, yie mv oix sienx Ziouv, yie sienx Ziouv daaih mienh mangc mv faaux mueic yie, mienh mv oix benx nyei doic. Nor orqc, mienh muoz-doic, naaiv Saadaan gorngv nduov mbuo hnangv. Yie sienx Ziouv daaih lauh aqv, ziex ziepc hnyangx aqv. Yie buatc yietc nyungc orqc, yie jaa hoqc hiuv duqv hnamv Ziouv, buatc yie duqv mienh hnamv yie camv faaux. Maiv gunv naaic deix mienh ninh mbuo mv sienx Ziouv, mv baac ninh mbuo hnamv yie, ninh mbuo oix benx doic caux yie, weic zuqc ninh mbuo buatc yie hnamv ninh mbuo. Mv baac yie haiz gaux fai? Mv gaux. Yie corc oix hnamv Ziouv camv jienv faaux. Yie cingx daaih haih hnamv mienh camv jienv faaux. Gorngv meih yaac haiz meih hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv se mv gaengh gaux, se gorngv meih oix hnamv Ziouv camv jienv faaux, zuqc jaa hiuv duqv Ziouv camv jienv faaux. Weic naaiv mbuo lomh nzoih yiem naaiv hoqc hiuv caux Ziouv nyei jauv, hiuv duqv Ziouv nyei jauv camv faaux, hnamv Ziouv. Mv baac mbuo zuqc faix fim maaih i nyungc, maaih deix mienh oix ninh mbuo jaa hiuv duqv Ziouv nyei jauv, ninh mbuo jaa hiuv duqv Ging-Sou camv faaux, ninh mbuo ziouc naaic maaih hnyouv jaa zoux maux. Ninh mbuo kungx hiuv duqv Ziouv nyei waac yiem ninh mbuo nqorngv-famv hnangv. Dongh Ziouv oix bun jiex orqc, bun mbuo hiuv duqv Ziouv naaic yiem mbuo nyei hnyouv. Nor mbuo buatc mienh dongh wuov ninh mbuo jaa hiuv duqv Ziouv nyei waac, buatc ninh mbuo jaa hnamv Ziouv, jaa hnamv ganh dauh nor, naaiv se dongh wuov horpc mbuo bungx jauv mingh. Mv baac se gorngv ih hnoi mbuo haiz orqc, mbuo hiuv duqv Ging-Sou camv faaux aqv nor, mbuo dorh Ziouv nyei waac mingh nzaeng caux ganh dauh zoux maux. Naaiv nor mbuo zuqc gaanv goiv hnyouv, tov Ziouv Tin-Hungh zatv hnyouv njiec bun mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac bieqc taux mbuo nyei hnyouv, mv zeiz kungx bieqc nqorngv-famv hnangv. I nyungc zungv longc jienv nyei wuonh zaang hiuv duqv Ziouv nyei jauv caux hnamv Ziouv naaiv gengh nyei longc jienv nyei. I nyungc oix zuqc mingh fih ndongc fih ndongc nyei mingh. Naaiv orqc nor maaih deix gengh nyei hnamv Ziouv Tin-Hungh mv baac ninh mbuo mv hiuv Ging-Sou. Nor mienh haaix nor naaiv nor mbuo haih mbuox dorngc mienh duqv, haih njaaux dorngc mienh duqv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo maaih hnyouv jaa hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh camv faaux, maaih hnyouv jaa hnamv Ziouv Tin-Hungh camv faaux. Orqc, naaiv da'nyeic nzunc mbuo aengx daaih muangx naaiv fin-saeng gorngv borqv jienv mingh gorngv da'faam wuov nyungc se haaix nyungc, dongh wuov mbuo oix zuqc maaih haaix nyungc jaa nor orqc, a'jang jaa zoux kuv sic, aengx jaa hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh mi'aqv, aengx maaih haaix nyungc jaa dongh bun mbuo haih daaux nqaang nzuonx daaih lorz mbuo nyei daauh dangh nyei hnamv bun Ziouv wuov. Nor mienh muoz-doic orqc, baengh orn nyei yiem, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buangh jiex oc. Mbuo hnamv gorx-youz oix zuqc hnangv hnamv ganh nor. Maiv maaih qiex jiez, maiv maaih nzorng mienh nyei hnyouv. Zuqc zoux hnyouv ndaauv bun mbuo mienh muoz gorx-youz, yaac zoux hnyouv suonc, zoux sic maiv maaih mangc fai. Se gorngv hnamv mienh, maaih douc mbuo ganh duqv longx. Nyiemc ganh zoux fai zuqc guangc nzorng mienh nyei hnyouv, dongh gorngv zuiz hoic bun mbuo mienh muoz gorx-youz, guangc nqoi nzorng mienh, laanh zuqc zoux longx bun laanh. Jiex daaih mbuo kungx maaih hnyouv nzorng doic, dorh mienh mingh zunc, mingh gorngv yiem mbuo nyaah waac. Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv donv mbuo, maiv dungx gorngv doqc bun mbuo ganh nyei gorx-youz. Gengh zien hnamv mienh zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Zanc-zanc zoux longx oix zuqc maaih hnyouv hnamv ndaauv, kungx maaih korv-lienh bun mbuo mienh muoz gorx-youz. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz gengh maaih en zingh.